Nan zaten cibai sal le ramsung thuthang phuannak ka run neih ding. Ralhrang ṭuan ding dan ruangah Malaysia ih um Myanmar mino pawl in harsatnak an tong. Ralhrang in lo theih lo ih ralkap ṭuan ding dan an tuah ihsin Myanmar ramsung mino tam zet Malaysia le Thailand ram ih tlansuak an tam bik, tiah RFA cun an tarlang. Malaysia ram ih feh mino tam sawn cu dan lo ih feh suak an tam vekin hnaṭuan ngah ding a har, tiah Malaysia ih um Myanmar rammi pakhat cun a sim. A thawk ahcun Taiwan ram ih feh dingin timlamawknak kan nei ih kum cem lam ih feh ding a si ruangah ralhrang ṭuan ding phangin kan tlansuak mei. Ka rualpi hrekkhat khal ralhrang pawl ih kaihmi an um. Malaysia ram kan thlen hnuah hnaṭuan ding hawl in kan vak rero nain dan lo ih lut kan si tikah passport kan nei lo. Curuangah hnaṭuan ngah a har, tiin simfiangnak a nei. Dan lo ih lut mino an tam ruangah hnaṭuan nei lo an tam ih Malaysia ram sungah kaih tong in Myanmar ram ih an kuat tlung sal ding khal an phang zet. Lo theih lo ih ralkap ṭuan kan duh lo ruangah Malaysia ram ah kan ra tlansuak ih hitawk khalah hna a ngam cuang lo, tiin Malaysia ram ih um Myanmar nunau pakhat cun a sim. Malaysia ram sungah dan loin kan lut ih kan him lo zet. Nitin tein Malaysia operasi in zohfelnak an neih ṭheu. Malaysia ram sung ih um UN kat nei pawl khal kaihmi an nei. Cuvek ruangah kannih hrangah a him lo deuhdeuh. Harsatnak a tam zet ih kaih tong an tam ruangah vahsuah caan khalah kan ralring zet. Dan lo ih lut hrangah hnaṭuan a har vekin hnaṭuan nei lo hrangah paisa lut a um lo cun harsatnak a tam sinsin, tiin simfiangnak a nei. 2023 December thla thawk ihsin Malaysia ram sungah operasi cangvaihnak a um ih dan lo ih lut ramlengmi tam zet an kaih thu Malaysia palik lam cun an tarlang. Myanmar rammi telin ram dangdang ihsin Malaysia ram ih um harsatnak tong minung 12,000 lenglo kaih tong an um zo, tiin HRW cun March ni 5 ah ca an rak suah. Dan lo ih Malaysia ram sung lut kaih tong pawl cu rampi an neihmi dan hrampi vekin a tam bik kum 3 sung thawng an thlak thei ih cumi hnuah an ram ciar ih kuat tlung sal ding an si. Malaysia ram ih um Myanmar mi pawl bawm ṭheutu MWOM ih ṭuanvo neitu pakhat cun Thailand cozah in minung tam zet an kaih ruangah mino pawl hrangah a him lo, tiin a sim. Hitawk ih um minung tam sawn cu dan lo ih lut an si. An hrangah a him lo zet ih hnaṭuan nei lo khal minung tam zet an um. Hmun dangdang ah operasi pawl an cangvai, tiah a sim. Lo theih lo ih ralhrang ṭuan ding dan ruangah private tlawng sayamah hnaṭuan colhsan ih Malaysia ram ih feh pakhat cu Malaysia cozah in Myanmar ram ih an kuat tlung sal ding a phang zet. Hnaṭuan nei pawl khal kan vahsuah ding cun lamzin nasa tein kan hel. Zinglam ah ṭih a nung cuang ih Malaysia palik in in kaih pang asile Myanmar ram ah in kuat tlung sal ding ti a phan um. Tui dinhmun ah Myanmar ram sung ih kir sal ding cu a ol lo zet. Dan lo ih lut an kaih ngaimi pawl hnenah sumpai an dil ih ram sung ih mahte kir sal ding asile thawng an thlak lo ding thu Malaysia cozah in March thla sungah theihternak an nei. Malaysia ram sungah Myanmar mi ting 3 leng an um, tiin Malaysia pawlkom cun an sim. Malaysia ram ih um UNHCR Refugee Agency in 2024 February thla cem ih cazin an lakkhawmmi sungah UN diltu minung 1090,000 kiangkap an um ih cumi lak ihsin 1060,000 lenglo cu Kawlram mi an si. Lo theih lo ih ralkap ṭuan ding dan cu April thla ah minung 5,000 kan la hmaisa ding, tiin ralhrang lam cun an sim ih a ṭuan lo an um asile kum 5 sung thawngthlak an si ding, tiah ca an suah.